Proszę Państwa, uroczyście zaraz poczynamy drugie spotkanie z okazji przyznania Złotej Ryby. Witam serdecznie. Chciałem powiedzieć, że witam serdecznie sprawców, współsprawców tego przedsięwzięcia, czyli rodzinę Maćka Rybińskiego, ale pierwszy raz chciałbym oklaskać Józef Orzy, więc witam Józefa Orła. Ja teraz zrobię serio. Witam rodzinę Maćka, witam Państwa, witam blisko mojemu sercu delegację Gazety Polskiej na czele z Tomaszem Sakiewiczem i Katarzyną Hejker. Dodam delikatnie jednego ze sponsorów dzisiejszego spotkania. Proszę Państwa, może potem zbiorcze jedne wielkie burny i aplodyzmenty, prochodziaszcie owacjów się wstają, ale to później. Proszę Państwa, więc można powiedzieć, że dzień dzisiejszy z jednej strony jest dniem refleksji. Dwa lata temu odszedł nasz wielki przyjaciel, dla wielu mistrz, dla wielu członek najbliższej rodziny, dla dziennikarzy, pisarzy, członek ich wspólnoty. Ale z drugiej strony, co napisałem w pierwszym felietonie po śmierci Maćka, jak można uczcić wspaniałego kwiarza, rewelacyjnego satyryka. Można po prostu uczcić go minutą uśmiechu. I stąd pojawiła się inicjatywa w kręgu Klubu Ronina, aby tę rocznicę czcić rok w rok przyznawaniem Nagrody Złotej Ryby następcom Maćka, młodym mistrzom felietonu. Będzie to część naszego dzisiejszego spotkania, ale zacznijmy może dla rozruchu, poproszę jednego z felietonistów piosenki, Rysia Makowskiego, żeby Państwa jakoś przywitać, wprowadzić w nastrój. Potem porządek naszego spotkania będzie obejmował promocję książki, kolejnej książki Macieja Rybińskiego, a później główny punkt programu, czyli Złota Ryba Sotę, czy też w Polewie Czerwonej, a wreszcie kabaret. I tyle byłoby na części wstępnej. Ryszard Makowski. Witam Państwa serdecznie, to dla mnie zaszczyt wziąć udział w takiej imprezie z Maćkiem Rybińskim. Miałem przyjemność zasiadywać za kulisami kabaretu pod egidą. Były to naprawdę bardzo miłe i długie pogawędki, niejednokrotnie śmieszniejsze od tego, co się działo na scenie. No nie, ale oczywiście to tym bardziej świadczy o poziomie tych pogawędek, bo w egidzie było zawsze super śmiesznie. Proszę Państwa, wszyscy jesteśmy dumni z tego, że jesteśmy teraz na czele Europy. Wszyscy się cieszymy z prezydencji i mam taką propozycję, żeby to jakoś uczcić. Napisałem taką piosenkę, ona ma taki w miarę nośny refren. Prezydencja, prezydencja, a cieszę się po całych dniach. Cieszę się po całych dniach. Szczególnie łatwo wchodzić na ech i a. Może jeszcze raz zapodam. Prezydencja, prezydencja, a cię po całych dniach. Cieszę się po całych dniach, ha, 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 ha. O, to też łatwo robić. No dobrze, to przechodzę do wykonu. Tak jestem dumny z tej polskiej prezydencji, aż mnie rozpiera tu i ówdzie od atencji. Bo gdy kontynent ujrzy naszych mężów stanu, to Włoch czy Węgier nie wytrzyma bez planów. A Grek z Hiszpanką będą ciągle krzyczeć hura. Z Zielonej Wyspy idzie ku nam koniunktura i już nie grozi żaden kryzys, żaden krach. Prezydencja, prezydencja, ach! Cieszę się po całych dniach. Cieszę się po całych dniach. Ha, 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 ha. Ha, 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 ale wesele. Nie tak ponuro, no co? Jeszcze raz, ha, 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 ha. Tak jestem dumny z tej polskiej prezydencji. Premier z pewnością da popis elokwencji. Na konferencji roztoczy czar PR-u. Niemcom obieca inwestora z Kataru. Czechom, Słowakom zaś po pracy czas umili. Walką z hazardem lub kastracją pedofilii. A na Kiboli choćby w Danii panie strach. Prezydencja, prezydencja, ach! Cieszę się po całych dniach. Cieszę się po całych dniach. Ha, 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 ha
Tęczowe strzałki prężnie wiodą ku przyszłości. A jeśli Bułgar będzie nie te miał poglądy, to mu się zrobi w Sofii niezawisłe sądy. Lub do psychiatry go się myślę na chciach chciach. Prezydencja, prezydencja, cieszę się po całych dniach. Cieszę się po całych dniach. Na salonach jak w Brukseli, to mi się wszystko i raduje i weseli. Im dłużej siedzą tam w dyplomatycznym raju, tym znacznie mniej na miejscu spieprzą u nas w kraju. Korki szampana niech strzelają, pa pa pa. Prezydencja, prezydencja, cieszę się po całych dniach. Cieszę się po całych dniach. No i proszę się sprężyć, bo to ostatni refren. Uwaga. Prezydencja, prezydencja, cieszę się po całych dniach.